מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף נ ג עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע אכט שורות דף נ ג עמוד א', אונטן ביי די צוויי פינטלעך. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר זיך א מינוט דערמאנען די setup ווי די משנה האט אויסגעזען אנהייב פונעם פרק. אז מען גייט צוריק צו דף נ עמוד א', האבן מיר געהאט דארטן א לאנגע משנה. און כדי יעצט צו פארשטיין אונזערע גמרא, דארף מען צוריק גיין צו די משנה און פארשטיין די סדר, די structure, ווי אזוי די גאנצע משנה איז געווען אויפגעבויט. און פאר דעם לאמיר אנהייבן פונעם אנהייב. די משנה האט אונז געברענגט א פאל, ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון. ראובן איז געשטארבן, האט ער איבערגעלאזט איין פרוי. דער ברודער שמעון, דו ביסט די קאנדידאט, דו דארפסט עפעס גיין מאכן. ווייסט מען דאך מן התורה איז דא צוויי options. קענסטו גיין מאכן יבום, קענסטו גיין מאכן חליצה, איינע פון די זאכן מוזטו מאכן, נאכדעם וואס דו האסט דאס געטון, אוודאי די חליצה האסטו געמאכט, צו די יבום האסטו געמאכט, נעם איך יעצט אוועק די זיקה, און די זאך איז ארלעדיגט. אדער טאקע גייסטו וואוינען מיט זי אז דו האסט געמאכט יבום, אדער גייט זי חתונה האבן לשוק אז דו האסט געמאכט חליצה. יעצט ווייסט מען דאך שוין, מדרבנן זענען זיי געקומען און געזאגט זאלסטו וויסן ס'איז דא אנדערע אופנים אויכעט, ס'איז דא אזא מושג ווי א גט, ס'איז דא א מושג ווי מאמר, און דאס האבן מיר שוין געשמועסט פונקטליך ווי אזוי ארבעט עס, וועלכע capacity עס האט, וואס טוט עס יא אויף, וואס טוט עס נישט אויף, דאס איז געווען די שמועס וואס מ'האט שוין געהאט ביז אהער. נאר וואס, די משנה האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, אנשטאט יעצט אז דער מענטש איז געגאנגען ווי א גלייכער מענטש, דא האסטו יבום, דא האסטו חליצה, האט ער געטון צוויי פעולות מיט דער פרוי. און די משנה געבט אונז א גאנצע ליסט פון זאכן וואס דער מענטש האט געטון. קומט דער שמעון צו דער פרוי, ווי די משנה הייבט אן זאגט מען זאלסטו וויסן ער האט געמאכט מאמר, און נאכן מאמר גייט ער נאכאמאל צו זי און ער גייט זי געבן א גט. אדער האט געמאכט מאמר מיט זי, און דערנאך האט ער געמאכט חליצה מיט זי. אדער געמאכט מאמר, שפעטער איז זי בועל געווען. און יעדעס מאל זאגט מיר די משנה, קוק, ער טוט דא צוויי פעולות מיט די זעלבע פרוי, מוז איך דיר זאגן אין יעדע פאל וואס איז די הלכה. און ס'גייט ווייטער, לאמיר זאגן גייט אנהייבן מיט א גט, און נאכן גט גייט ער מאכן מאמר. צו גט'ן א בעילה, און אזוי ווייטער האסטו א גאנצע ליסט וואס די משנה ציילט מיר אויף, צוויי פעולות וואס דער מענטש, דער איין יבם, האט געטון צו דער איין יבמה, און אין יעדע פאל זאלסטו וויסן טוישט זיך די הלכה לפי פונקטליך וואס ער האט געטון. יעצט למעשה זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, הגם איך האב דא געברענגט א גאנצע ליסט, וואס די גאנצע ליסט רעדט דא איין מאן מיט איין פרוי, באמת קען מען דא אויך רעדן א צווייטע פאל, באמת קען מען דא אויך רעדן אין א פאל פון יבם אחד לשתי יבמות. אין אנדערע ווערטער, דער ראובן, ער האט איבערגעלאזט צוויי פרויען. יעצט למעשה ער איז געשטארבן האט נישט געהאט קיין קינדער, פאלן ביידע פרויען יעצט צום ברודער שמעון. און אויף דעם קען איך דיר זאגן די זעלבע זאך נאכמאל. קומט דער שמעון און ער טוט צוויי פעולות, נישט מיט די זעלבע פרוי, ער טוט צוויי פעולות, אין אנדערע ווערטער, ער גייט צו די ערשטע פרוי מאכט מיט זי א פעולה, גייט צו די צווייטע פרוי מיט זי מאכט ער אויך א פעולה. ווי די משנה געבט אונז א גאנצע ליסט. לאמיר זאגן ער האט געמאכט מאמר מיט די ערשטע פרוי, און שפעטער גייט ער צו די צווייטע מיט זי מאכט ער אויך די מאמר. צו לאמיר זאגן געמאכט מאמר מיט די ערשטע פרוי, און שפעטער געבט ער פאר די צווייטע א גט. צו ער מאכט מאמר מיט די ערשטע, און צו די צווייטע מיט זי איז ער בועל. אין אנדערע ווערטער, די גאנצע ליסט וואס מען האט דא געהאט פריער אין די משנה. זאלסטו וויסן דאס איז נישט נאר ביי איין מאן מיט איין פרוי, ס'קען אויכעט זיין ביי איין מאן מיט צוויי פרויען, און צו יעדע פרוי טוט עפעס א געוויסע פעולה, און ווייטער זאלסטו וויסן אין יעדן פאל ווענדט זיך פונקטליך וואס זי האט געטון, לפי דעם דא דערצו איז וואס די הלכה וועט זיין, אמאל אזוי אמאל אזוי, דאס האבן מיר שוין געלערנט אין די משנה. יעצט די גמרא באציט זיך אויפן נעקסטן שטיקל פון די משנה, וואס די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן, באמת, הגם איך האב דיר יעצט געגעבן א גאנצע ליסט, זאלסט וויסן די ליסט קען איך נוצן אויף נאך עפעס. בין יבם אחד לשני יבמות ווי מ'האט יעצט מסביר געווען איין מאן מיט צוויי פרויען, אדער ווי די משנה זאגט ווייטער, בין שני יבמין ליבמה אחת, ס'קען אויך זיין א פאל וואס דא צוויי מענער און ס'נאר דא איין פרוי. אין אנדערע ווערטער, לאמיר זאגן כ'האב א ראובן שמעון מיט לוי, דריי ברידערס, דער ראובן האט נאר חתונה געהאט צו איין פרוי, ער איז אבער געשטארבן אן א קינדער, פאלט יעצט די פרוי צו צוויי ברידערס צו שמעון מיט לוי, און אויף איינמאל קען איך יעצט נוצן די גאנצע ליסט, ווייל שמעון טוט עפעס א געוויסע פעולה מיט די פרוי, לוי טוט עפעס א געוויסע פעולה מיט די פרוי, און ווייטער יעצט דארף איך פארשטיין וואס איז די הלכה, דער ערשטער האט שוין עפעס געמאכט, קומט די צווייטע לייגט מיר עפעס צו, האט עס יא עפעס א חלות, האט עס נישט קיין חלות, מאכט עס קאלע, דאס האב מיר שוין געזאגט, זאלסטו וויסן די גאנצע ליסט וואס איך האב דיר פריער דערמאנט, קען איך אויך נוצן אויף דעם פאל, און אין אנדערע ווערטער האב איך יעצט דריי פארשידענע מעשות, וואס די גאנצע משנה, יעדע פאל פון די משנה, קען איך איינזייפן, קען איך איינבאקן בעסער געזאגט, און אין די דריי סארט פעלער. אדער ווען איך האב א מאן, איין מאן מיט איין פרוי. אדער איך האב איין מאן מיט צוויי פרויען, אדער איך האב צוויי מענער מיט איין פרוי, די גאנצע ליסט, די גאנצע framework וואס די משנה האט מיר געגעבן, קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, גייט אויף די אלע דריי סארטן מעשות. יעצט הגם טאקע איז דא קליינע פרטים וואס זענען זיך משנה, דאס ווייסט מען דאך קלאר, יא? הייסט מאכן מיט די זעלבע פרוי צוויי מאל די זעלבע פעולה, ווי מאמר אחר מאמר, צו גט אחר גט מיט די זעלבע פרוי נישט דא אזא מציאות. דאס קען דאך נאר זיין ווען איך האב צוויי פארשידענע פרויען צו צוויי פארשידענע ברידערס. אבער די געדאנק דערפון איז, די גאנצע ליסט וואס דו האסט דא אנגעהויבן מיט, וואס דו האסט געמיינט דאס איז נאר, אה, ס'איז א ליסט ווען איין מענטש האט איין פרוי, זאג איך דיר ניין, ס'קען זיין די איין מאן האט צוויי פרויען, ס'קען זיין צוויי מענער מיט איין פרוי, און דאס איז געווען די גאנצע סדר ווי די משנה האט זיך אויפגעבויט. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, נאכדעם וואס דו האסט מיר יעצט מסביר געווען אז ס'איז דא א דריטע אופן, אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא אזא מציאות ווי דער מאן ער האט צוויי יבמות זענען געפאלן צו אים, און ס'איז דא די מציאות אויכעט אז ס'דא צוויי מענער מיט איין יבמה, און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, דו לייגסט מיר צו נאך א פאל, און איך דארף פארשטיין פארוואס לייגסטו מיר צו, אה, אין אזא דריטע פאל, צוויי מענער מיט איין פרוי, אה, דא איז אויך דא די גאנצע ליסט. און אויף דעם טענה'ט די גמרא, איך דארף אביסל זיך אריינלייגן אין דעם, און לאמיר דאס אביסל בעסער פארשטיין. ווייל די גמרא טענה'ט אזוי. בשלמא לרבי יוחנן, דאמר כולה ביתא בלאו קאי. און אפשר כדי אביסל בעסער דאס צו פארשטיין, לאמיר דאס נאכאמאל קלאר מסביר זיין. אונז האבן דאס שוין געלערנט, אונז האבן שוין דערמאנט עטליכע מאל, לאמיר דאס נאכאמאל קלאר מאכן. דאס איז קלאר, לאמיר זיך אביסל פארגעסן וואס מ'האט יעצט גערעדט, און לאמיר פשוט גיין צו א צווייטע נושא אינגאנצן און מ'וועט שפעטער צוריק קומען צו אונז. דאס איז קלאר, ווען א מענטש גייט יעצט מאכן חליצה מיט א פרוי, די מאן וואס דו האסט געמאכט חליצה מיט די פרוי, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די מינוט דו האסט געמאכט חליצה די פרוי איז אסור אויף דיך. וואס פאר איסור? דא א לאו, שוב לא יבנה, דו האסט נישט געהאט, דו האסט געהאט די chance, האסט עס נישט גענומען, דו האסט געמאכט חליצה, שוב לא יבנה זאלסטו וויסן, דו מיט די פרוי ס'איז דא א איסור, דו קענסט זי נישט גיין נעמען. ווי שטארק איז די איסור? ס'איז נאר א לאו. יעצט, וואס איז לאמיר זאגן, ס'דא דא נאך א צרה, וואס מיט זי האב איך גארנישט געמאכט, וואס איז מיין איסור כלפי זי? אדער לאמיר זאגן ס'דא דא נאך ברידערס וואס זיי האבן גארנישט געמאכט, וואס איז זייער הלכה כלפי די פרוי וואס האט באקומען חליצה? צו וואס איז זייערע דין כלפי די צרה פון די פרוי וואס האט באקומען חליצה? און דא טוט זיך שוין א מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש. רבי יוחנן האט געהאלטן זאלסטו וויסן, די גאנצע משפחה קוק איך אן ווי איין גרויסע לאו. אין אנדערע ווערטער, אפילו ס'איז דא איין ברודער וואס ער האט געמאכט טאקע חליצה, מאכט ער באמת די חליצה on behalf פון אלע ברידערס. און פאר דעם זאלסטו וויסן יעדער פון די ברידער, ווען זיי זאלן צורירן צו די פרוי וואס האט באקומען חליצה, איז דאס א לאו כלפי זיי שוב לא יבנה. און אזוי אויך אז ס'איז דא דא א צרה, די ברידערס צו די צו די מענטש וואס האט געמאכט חליצה זאל צורירן יעצט צו די פרוי וואס איז באמת די צרה פון די פרוי וואס האט געמאכט חליצה, איז דאס אויך נאר א לאו. איי זי איז דאך אמאל געווען דעם ברודער'ס פרוי, איז עס נישט קיין פראבלעם פון אשת אח, וואס דעמאלס וואלט דאך געווען כרת? תירוץ איז יא, אבער יעצט האט מען דאך שוין געמאכט חליצה, נאכדעם וואס מ'מאכט חליצה זאגט מיר דאך די תורה, די איסור איז נישט קיין כרת איסור, ס'איז נאר א לאו איסור, און ממילא גייט עס סיי אויפן יבם, אדער בעסער געזאגט דער וואס האט געמאכט חליצה מיט דער פרוי וואס האט באקומען חליצה, סיי דער מענטש וואס האט געמאכט חליצה מיט די צרה, און סיי פאר די ברידערס, זיי אלע, כלפי ביידע פרויען, זאלסטו וויסן אז זיי גייען יעצט נאכן חליצה עפעס צורירן צו זיי, זאלסטו וויסן דאס נאר איסור פון א לאו. דאס איז געווען שיטת רבי יוחנן. ריש לקיש האט געהאלטן ניין. ריש לקיש האט געהאלטן קוק אהער, די תורה זאגט מיר טאקע, דער מאן וואס האט געמאכט חליצה, ווען ער זאל יעצט גיין וואוינען מיט די פרוי וואס האט יא יעצט געמאכט מיט זי חליצה, זאגט מיר די תורה שוב לא יבנה, ס'איז דא א איסור אין דעם, און די תורה זאגט מיר קלאר זאלסטו וויסן דאס איז א לאו. אבער זאלסט וויסן די לאו איז נאר כלפי די מענטש וואס ער אליינס האט געמאכט חליצה. מיט וועלכע פרוי? מיט די פרוי וואס האט באקומען די חליצה. ווען איך אבער, איך האב געמאכט חליצה, און יעצט גיי איך וואוינען מיט די צרה, דאס איז חייבי כריתות. זי איז דאך אשת אח. און אזוי אויך, לאמיר זאגן ס'איז דא דא ברידערס וואס זיי האבן בכלל נישט געווען involved אין די חליצה, זיי האבן גארנישט געטון, איך בין נישט זייערע שליח, זיי האבן גארנישט געטון, אויב אזוי כלפי זיי, יעדער פון די פרויען, סיי די פרוי וואס האט באקומען די חליצה, סיי די צרה פון זי, זיי האבן נישט קיין שייכות צו זי, פאר זיי איז דאס א געהעריגע אשת אח, און פאר דעם איז דאס חייבי כריתות. דאס איז די מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש. און די גמרא פרעגט יעצט אזוי, נאכדעם וואס דאס איז קלאר די מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש, לאמיר דא אנקוקן א פאל פון די משנה, און לאמיר מינוט זען, קלאפט עס, קלאפט עס נישט, האב איך דא א שטיקל א פראבלעם, לאמיר דאס אביסל בעסער פארשטיין. לאמיר אויסנעמען דעם פאל וואס מען האט אנגעהויבן מיט חליצה, און שפעטער האט מען געמאכט מאמר. האסטו מיר יעצט איינגעטייטשט זאלסטו וויסן, מען רעדט דא אין צוויי פארשידענע אופנים. מען קען דא רעדן סיי אז דא איין מאן און ער האט צוויי פרויען פאר זיך, אין אנדערע ווערטער, ער גייט צו די ערשטע פרוי און ער מאכט מיט זי חליצה, ער גייט צו די צווייטע פרוי און ער מאכט מיט זי מאמר. אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, אין אחר חליצה ולא כלום, די מאמר וואס דו האסט געמאכט, ס'איז גארנישט ווערט. די זעלבע מעשה קען איך אבער אפטייטשן ווען ס'איז דא צוויי מענער מיט איין פרוי. איך האב די ערשטע ברודער שמעון איז געגאנגען צו דער פרוי, האט געמאכט מיט זי חליצה. קומט לוי, דערנאך גייט ער מאכן מיט זי מאמר, זאגט מיר די משנה I'm sorry דער מאמר איז גארנישט ווערט. איז לאמיר מינוט פארשטיין פארוואס טאקע דער מאמר איז גארנישט ווערט. און אויף דעם טענה'ט די גמרא אזוי, בשלמא לרבי יוחנן, לפי רבי יוחנן פארשטיי איך זייער גוט, ער האלט דאך אז דאמר כולה ביתא בלאו קאי, אז די גאנצע וואס איך האנדל דא מיט איז א לאו. דאס הייסט, סיי אין די אויבערשטע בילד, שמעון כלפי ביידע פרויען, ווען ער זאל נאר נעמען איינע פון זיי איז דאס א לאו כלפי אים. די אונטערע בילד, ביידע מענער, דאס הייסט שמעון, ער מיט זיין חליצה וואס ער האט דאך געמאכט מיט זיך חליצה, אוודאי איז דא א לאו, און דער לוי האט אויך נאר א לאו ווען ער זאל יעצט גיין נעמען די פרוי, אזוי אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, איצטריך לאשמועינן דארף מיר קומען זאגן די משנה זאלסטו וויסן, דו שמעון, אינעם אויבערשטן בילד, ווען דו גייסט יעצט צו די צווייטע פרוי, וואס מיט זי האסטו א לאו, און דו קומסט זי מקדש זיין, אדער דו לוי אינעם אונטערן בילד, ווען דו זאלסט יעצט גיין צו די פרוי דו ווילסט זי גיין מקדש זיין, אה, מען רעדט דאך דא פון חייבי לאוין. אויב זאלסטו וויסן, דיין קידושין תופסין בחייבי לאוין, זאלסטו וויסן ס'איז גארנישט. דיין קידושין וואס דו האסט דא געמאכט, דער מאמר וואס דו האסט געמאכט, עט נישט חל זיין, ווייל מען רעדט דא פון חייבי לאוין. נו, קידושין נישט תופס בחייבי לאוין. איז פארשטיי איך זייער גוט וואס די משנה ברענגט מיר אויס אזא סארט פאל. זאלסטו וויסן אין ביידע פון די פעלער, נישט קיין חילוק צו ס'איז דא איין מאן מיט צוויי פרויען, צו ס'איז דא צוויי מענער מיט איין פרוי, איך ברענג דא אויס א מורא'דיגע חידוש, אז דער מאמר וואס מען מאכט נאכן חליצה, דאס געשעט גארנישט דערמיט, ס'איז נישט חל, ווייל קידושין נישט תופס בחייבי לאוין, ווייל מ'גייט בשיטת רבי עקיבא. אלא לריש לקיש, נאר לאמיר אבער צוריק גיין צו ריש לקיש, דאמר כולה ביתא בכרת קאי, וואס ער האט דאך געהאלטן ניין מ'האנדלט זיך דא מיט חייבי כריתות, אין אנדערע ווערטער אויפן אויבערשטן בילד, ווען שמעון זאל יעצט גיין נעמען די רייזל האט ער א פראבלעם פון חייבי כריתות, ווען לוי זאל יעצט גיין נעמען די רייזל אינעם אונטערן בילד האט ער א פראבלעם פון חייבי כריתות. אויב אזוי פרעג איך דיר יעצט, איצטריך לאשמועינן דאין קידושין תופסין בחייבי כריתות? דארף די משנה יעצט מיר גיין ברענגען אזא סארט פאל און זאגן זאלסטו וויסן, חייבי כריתות, קידושין איז נישט תופס? און ממילא פרעגט די גמרא, איך פארשטיי זייער גוט לפי רבי יוחנן, רבי יוחנן ס'איז פערפעקט, די משנה ברענגט מיר א פאל און expand זאלסטו וויסן ס'איז נישט נאר אין א מעשה מיט איין מאן מיט צוויי פרויען, נאר ס'קען אויכעט זיין צוויי מענער מיט איין פרוי, און די חידוש איז זייער גרויס אז אין קידושין תופסין בחייבי לאוין. נאר לכאו' לפי דיך ריש לקיש, די גאנצע פאל, ווער דארף בכלל האבן דעם פאל? וואס צו זאגן אז קידושין נישט תופס בחייבי כריתות? נו דאס ווייס איך דאך שוין. אבער אמר לך ריש לקיש, ריש לקיש ענטפערט צוריק און ער זאגט, קוק אהער, איך הער דיין טענה אויף מיך, אבער לאמיר דיר ברענגען יעצט א פאל, און לאמיר זען וואס דו זאגסט אויף דעם פאל. זאגט אים אזוי, לטעמיך, לפי דיין טעם, לאמיר א מינוט דא אריינקלערן. לאמיר קוקן די סיפא. דארטן שטייט דאך דקתני בעל ועשה מאמר. האבן אונז געזאגט, מען רעדט דא אין א מעשה, פשטות, מען רעדט דא פון איין מאן, ער האט בועל געווען די ערשטע פרוי, ס'הייסט געמאכט מיט זי יבום, און שפעטער ועשה מאמר צו די צווייטע פרוי איז ער צוגעגאנגען, און מיט זי גייט יעצט מאכן מאמר, ער איז איר מקדש. פרעג איך דיך, זאגסט מיר דאך אויך אז די מעשה רעדט זיך יעצט אין צוויי פארשידענע אופנים, איז לאמיר אנקוקן די מעשה, מען קען עס רעדן אין א פאל וואס דער שמעון יא ער האט יעצט געמאכט מיט די ערשטע פרוי ער האט זי בועל געווען געמאכט מיט זי יבום, און יעצט גייט ער צו די צווייטע און ער איז איר מקדש און מאכט מיט זי מאמר, אדער קען איך רעדן אין א פאל, דאס האסטו מיר דאך געזאגט, מען קען רעדן אבער אזא פאל פון צוויי ברידערס, אין אנדערע ווערטער, דער ערשטער ברודער שמעון האט בועל געווען די פרוי, זי האט געמאכט, ער האט געמאכט מיט זי יבום, ס'איז זי איז יעצט זיינס א פרוי, און אויף איינמאל קומט יעצט דער צווייטער ברודער, און ער קומט דא מאכן מאמר, ער קומט מקדש זיין א אשת איש. פרעג איך דיך יעצט, איצטריך לאשמועינן דאין קידושין תופסין באשת איש? דארף מיר יעצט די משנה זאגן זאלסטו וויסן, קידושין נישט תופס באשת איש? לוי ווען דו ביסט געגאנגען און דו האסט מקדש געווען די רייזל, אה זאלסטו וויסן ס'איז נישט חל. פארוואס? אה, ווייל דו האסט מקדש געווען א אשת איש, ווייל דער ברודער שמעון ער האט דאך שוין געמאכט יבום. פרעג איך דיך רבי יוחנן, פארוואס שטייט דער פאל אין די משנה לפי דיך? זיי מיר מסביר ווי האסטו דאס מסביר געווען? איך הער דו האסט מיר געפרעגט אויפן פריערדיגע מעשה, אבער יעצט פרעג איך דיך אויף די מעשה. בשלמא די אויבערשטע בילד, ווען ס'איז נאר איין מאן, און איך האב צוויי פרויען, פיין, דארטן קען איך דערהערן א חידוש, יא? טאקע? אבער ווען ס'קומט צו די אונטערשטע בילד, דארטן רעד איך דאך פון חייבי כריתות, אז איך רעד פון חייבי כריתות דארף שוין מיין משנה וואס זאל מיר דאס זאגן. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אלא מאי, די משנה קלארערהייט זאגט מיר פעלער וואס באמת איז נישט, איך דארף עס נישט האבן, נישט קיין ריזיגע חידוש אין דעם, נאר וואס די משנה שמועסט אויס און די משנה בויט עס אויף, און פון דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אלא איידי דתנא התרת יבם אחד ויבמה אחת. דו ווייסטו וואס? אונז ביידע האבן א פראבלעם. לפי ריש לקיש האב איך א פראבלעם פארוואס שטייט די פאל פון חליצה און דערנאך שטייט מאמר. לפי רבי יוחנן האב איך די פאל פון ערשט בעל און שפעטער האט ער געמאכט מאמר. מיר ביידע האבן א פראבלעם, אלא מאי די משנה ברענגט מיר פעלער אויכעט וואס איז נישט אזוי וויכטיג. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס די משנה ברענגט מיר די אלע פעלער? ווי מען האט יעצט געשמועסט ווייל די משנה בויט עס אויף. און איך וועל דיר מסביר זיין ווי די משנה האט אנגעהויבן. די משנה האט אנגעהויבן גאנץ אין אנהייב. ווען ס'איז געווען איין מאן מיט איין פרוי. דער זעלבער מאן איז געגאנגען צו דער פרוי געמאכט מיט זי חליצה. דערנאך האט ער געמאכט מיט זי מאמר. וואס דארט קלארערהייט נאכדעם וואס דו האסט געמאכט חליצה, איז דאך כולי עלמא מודה אז זיי צוויי זענען יעצט עובר חייבי לאוין אויב מ'גייט יעצט מקדש זיין דער פרוי. אויב גייט ער וואוינען מיט דער פרוי. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די מאמר וואס דו מאכסט דערנאך איז גארנישט ווערט, ווייל איך גיי לפי שיטת רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא זאגט מיר אז קידושין איז נישט תופס בחייבי לאוין. יעצט היות איך האב דיר שוין געזאגט דעם פאל, איז תנא נמי האב איך דיר אויך געזאגט שתי יבמות ויבם אחד. האב איך דיר שוין אויפגעבויט זאלסטו וויסן אה, די מעשה אז מ'האט אנגעהויבן מיט חליצה און שפעטער געגאנגען צו מאמר, דאס קען אויך זיין אין א פאל ווען ס'איז געווען איין מאן מיט צוויי פרויען. ואיידי דתנא שתי יבמות ויבם אחד, און מ'האט שוין גערעדט אין אזא סארט מעשה, תנא נמי שתי יבמין ויבמה אחת, זאג איך דיר זאלסט וויסן די מעשה קען אויכעט זיין ווען ס'דא צוויי מענער מיט איין פרוי. און פאר דעם האב איך דיר יעצט מסדר געווען און כ'האב דיר געענטפערט זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס איך האב די פאל פון חליצה מיט מאמר? ווייל ס'האט זיך אנגעהויבן ביים מקור. ס'האט זיך אנגעהויבן ביי די מעשה ווען ס'נאר דא איין מאן מיט איין פרוי. און פון דארט איז געווארן ברייטער, מ'איז געגאנגען דארטן פון איין מאן צו איין פרוי, איין מאן מיט צוויי פרויען, און פון דארט געגאנגען נאך אביסל ווייטער, צוויי מענער מיט איין פרוי. יעצט למעשה דו האסט דאך געהאט געפרעגט, okay, דו האסט מיר יעצט געענטפערט דעם חלק פון חליצה מיט מאמר, וואס איז אבער מיטן פאל פון בעל, און שפעטער האט ער געמאכט מאמר, וואס דו האסט דאך געפרעגט פריער פון רבי יוחנן לכאורה לפי רבי יוחנן וואס דארף איך האבן דעם פאל, און דאס וועלן מיר יעצט זעהן אויף בית, אז די גמרא זאגט ס'איז פשוט אויפגעבויט נאך ווייטער, און דאס וועלן מיר זעהן אויפן קומענדיגע עמוד. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, איז געשטאנען די משנה חלץ ועשה מאמר, דער מאן האט א יבמה פאר זיך, איין מאן מיט איין פרוי, האט די משנה מיר געזאגט זאלסטו וויסן, ווען איך הייב אן מיט חליצה מיט זי, און שפעטער געב איך זי מאמר, זאלסטו וויסן דער מאמר איז גארנישט, מען דארף נישט האבן קיין גט, אין אחר חליצה ולא כלום. אויף דעם שטעלט זיך די גמרא און די גמרא טענה'ט אזוי, דו ווייסט פארוואס איך דארף האבן דעם פאל, און איך קען דערהערן פארוואס איך דארף האבן דעם פאל, ווי איך וועל דיר יעצט מסביר זיין. בשלמא חלץ ועשה מאמר. בשלמא אין דעם פאל, דארף מיר די משנה קומען זאגן זאלסטו וויסן, דו האסט געמאכט חליצה, נאכדעם גייסטו מאכן מאמר, גייסטו מקדש זיין די פרוי, ס'איז גארנישט, מ'דארף נישט האבן קיין גט, ס'איז אלעס מסודר. יעצט פון אויבן אויף קלערסטו, יא אוודאי, שיטת רבי עקיבא, די מינוט וואס איך מאך חליצה מיט א פרוי, שוב לא יבנה, איז דאך דא א לאו כלפי די מאן מיטן פרוי, און אויב אזוי אוודאי, ווען איך קום זי יעצט מקדש זיין אין קידושין תופסין בחייבי לאוין. אבער אויף דעם זאגט גמרא ניין, ס'וואלט דא געווען א צד אז אפילו לפי רבי עקיבא דארף איך יא גיין געבן א גט. פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט אפשר געהאט א צד צו זאגן, נגזר מאמר דבתר חליצה, אתי מאמר דמקמי חליצה. הגם דא האסטו טאקע אנגעהויבן מיט מיט חליצה, אין אנדערע ווערטער איז שוין אלעס אפגעהאקט, יעצט איז געווארן א לאו, און ווען איך קום יעצט געבן מאמר, לפי רבי עקיבא אוודאי גארנישט געשעהט נישט, און אויב אזוי אוודאי דארף מען נישט האבן קיין גט, וואלט נאך אלץ געווען אפשר א צד צו זאגן, אה, דא דארף מען יא האבן א גט, ס'דא א exception. פארוואס? ווייל שטעל דיר פאר דער מענטש הייבט אן לכתחילה מיט מאמר, און ער זאגט מאמר? מאמר דארף נישט צוריק עפענען, איך מאך די חליצה, חליצה וואס איך מאך נאכן מאמר דאס האקט אלעס אפ, און די רעשט איז מסודר, איך דארף נישט גיין צוריק עפענען די מאמר אליינס. אזוי ווי איך געדענק נעכטן, איך ווייס איינער האט געמאכט דעמאלס חליצה, שפעטער האט ער געמאכט מאמר, און נאכן מאמר האט מען גארנישט מער געטון. אה דאס מיינט צו זאגן אז מאמר איז לייכט צו עפענען. און אויב אזוי ווען ער הייבט אן מיט מאמר און שפעטער מאכט ער חליצה, וואלט איך געמיינט אה מען דארף בכלל נישט צוריק עפענען די מאמר וואס מען האט פריער געטון. און וועגן דעם וואלט געווען א צד אז לעולם, אייביג נאך מאמר דארף איך געבן א גט. קא משמע לן זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן ס'איז נישט אזוי, דלא גזרינן איך האב נישט מורא דערפון. און פאר דעם איז זייער קלאר יעצט, ברענגט מיר די משנה אזא סארט פאל פון חליצה און נאכדעם מאמר, ס'וואלט געווען א צד אפשר דארף מען דא גיין געבן א גט אלס די גזירה וואס מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, קא משמע לן אז נישט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קא משמע לן דלא גזרינן. אבער לאמיר דיר גיין ווייטער פרעגן, אלא חלץ ונתן גט, לאמיר גיין צו די נעקסטע פאל, ווען איך האב אנגעהויבן מיט חליצה, איך גיי צו די פרוי דא האסטו חליצה, איין מאן מיט איין פרוי, דא האסטו חליצה, און דערנאך זאגט ער דא האסטו א גט, איינמאל די גט, וואס טוט די גט? גארנישט לכאורה. און אויב אזוי למה לי פארוואס דארף די משנה מיר ברענגען דעם פאל? אין אנדערע ווערטער, די מינוט וואס איך האב שוין געמאכט חליצה מיט דער פרוי, שוין דא א לאו, מיר צוויי קענען מער נישט וואוינען צוזאמען, איך בין שוין אסור בכובס ע ה, so די גט וואס מען לייגט שפעטער צו, איז אוודאי גארנישט, ס'טוט גארנישט מער אויף anyways, איז אפילו לאמיר זאגן די גט האט עפעס א פעולה אין זיך אבער ס'טוט גארנישט, און וואס דארף די משנה מיר זאגן זאלסטו וויסן אין אחר חליצה כלום, נאר כ'ווייס, די גט האט בכלל נישט קיין ממשות, אויף וואס זאל עס חל זיין? איסור קרובים איז שוין דא, א איסור אויף זי איז אויך שוין דא, און ממילא וויל איך פארשטיין פארוואס בכלל ברענגט מיר די משנה אזא סארט פאל. די גמרא גייט ווייטער און די גמרא פרעגט okay כ'הער דיין קשיא, ולטעמיך, לפי דיך וואס דו פרובירסט מיר מסביר זיין יעדע פאל פון די משנה, און פארשטיין פארוואס ברענגט מיר די משנה דעם פאל, ווייסטו וואס, אימא סיפא, לאמיר גיין אביסל ווייטער, און לאמיר אנקוקן די סיפא פון די משנה. די משנה ברענגט אונז א פאל דארטן, פון בעל ועשה מאמר, אדער בעל ונתן גט. דאס הייסט די משנה האט מיר געברענגט נאכאמאל צוויי פעלער וואס מען האט אנגעהויבן מיט יבום און שפעטער האב איך געמאכט מאמר, צו לאמיר זאגן מען האט אנגעהויבן מיט יבום און שפעטער האט ער געגעבן א גט, און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, בשלמא בעל ונתן גט, איך פארשטיי די פאל וואס מען האט געמאכט ערשט א בעילה און שפעטער האט מען געמאכט א גט, דאס הייסט די מינוט וואס איך האב געמאכט א בעילה איז זי דאך מיינס א פרוי, יעצט קום איך מיט א גט, זאלסטו וויסן איצטריך דארף איך האבן אזא סארט פאל, זאלסטו וויסן הגם טאקע דער גט איז חל, ווייל דו האסט גענומען דיין פרוי און דו האסט געגעבן א גט, אבער איך וואלט אפשר געהאט א צד צו זאגן נאכן גט מען דארף נאך אלץ מאכן חליצה, ווייל מען דארף דאך צוריק עפענען דא די זיקה וואס איז געווען פון פריער. וואלט געווען אזא סארט צד צו זאגן, און אויף דעם זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן נאכדעם וואס דו האסט געגעבן געגט, קיין חליצה דארף איך שוין נישט האבן. און פארוואס וואלט געווען א סברה צו זאגן אז נאכן גט פעלט נאך אויס א חליצה? ווייל סלקא דעתך אמינא נגזר גט דבתר בעילה, כ'וואלט דיך געקענט מיינען אין א פאל וואס לאמיר זאגן די גט, סלקא דעתך נגזר גט, וואס קומט דבתר בעילה אטו גט דקמי בעילה, שטעל דיר פאר אין א פאל וואס מ'הייבט אן לכתחילה מיט א גט, און שפעטער גייט מען פאר חליצה. אין אזא פאל עסטו זאגן אה איין מינוט, כ'האב שוין געגעבן א גט, אה איך דארף שוין נישט האבן קיין חליצה. און אויב אזוי וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן ניין, אז גט אליינס איז נישט גענוג און פארדעם נאך א גט דארף אייביג קומען חליצה. דאס הייסט, אפילו אין א פאל וואס איך האב געמאכט א בעילה און שפעטער האב איך געגעבן א גט, האב איך פשוט געגעט מיין אייגענע פרוי, וואס מער ווער דארף האבן חליצה, מ'האט דאך שוין געמאכט א בעילה. תירוץ איז ניין ס'קען זיין מ'דארף האבן א חליצה, ווייל אטו אין א פאל וואס מ'האט אנגעהויבן מיט א גט, און די מענטשן מיינען אה גט איז שוין אלעס מסדר, גט מיינט כאילו instead of חליצה, נו אויב אזוי איז שוין אלעס מסודר דארף איך גארנישט טון, וואלט געווען א צד צו זאגן זאלסטו וויסן אפילו אין א פאל פון בעל און שפעטער האט ער געגעבן א גט, געב נאכאמאל א חליצה, just in case ער מאכט נאר א גט. קא משמע לן פארשטיי איך טאקע וואס איך דארף האבן דעם פאל. דלא גזרינן אז איך האב נישט מורא פון דעם. אבל בעל ועשה מאמר למה לי, אבער פרעג איך דיר, דו ביסט דאך דער וואס זוכט אויף יעדן פאל פון די משנה הסבר, בעל, און שפעטער גייט ער מאכן מאמר? וואס? זי איז שוין דיין פרוי. מיט וואס האסטו יעצט צוגעלייגט? וואס האסטו אויפגעטון מיט דעם וואס דו האסט געמאכט יעצט מאמר? לכאורה גארנישט. איז פרעג דא אויכעט, פארוואס ברענגט מען די משנה אזא סארט פאל? און ממילא פרעג איך דיר פשוט, דו האסט מיר געפרעגט אויף א פאל פון חליצה, און שפעטער האט ער געגעבן א גט, ווער דארף האבן די פאל? פרעג איך דיר די זעלבע זאך, ווען ער האט געמאכט יבום, און שפעטער האט ער געמאכט מאמר, ווער דארף האבן דעם פאל? תירוץ איז, אלא איידי דתנא חלץ ועשה מאמר, תנא נמי בעל ועשה מאמר. די משנה גייט פשוט פארברייטערט, און דאס איז באמת וואס מען האט שוין פריער דערמאנט. די משנה בויט עס אויף, און ביסט גערעכט טאקע אז נישט יעדע פאל דארף איך האבן. די פאל פון חליצה, און שפעטער האט ער געמאכט מאמר, ווי מען האט פריער מסביר געווען אוודאי דעם פאל דארף איך האבן. נאר אז איך רעד שוין אזא פאל, לאמיר דא אויך לייגן א פאל וואס מען האט אנגעהויבן מיט א בעילה, און שפעטער האט ער געמאכט מאמר. אזוי ווי חליצה מיט מאמר דארף איך האבן, ווייסט וואס ברענג איך דיר א פאל פון בעל און מאמר וואס באמת דארף איך נישט האבן, נאר וואס כ'וויל דיר ברענגען יעדע פאל. און אזוי אויך איז ואיידי דבעי למיתנא בעל ונתן גט, אזוי ווי כ'האב יעצט מסביר געווען אז די פאל פון בעל און שפעטער האט ער געגעבן א גט אוודאי דאס איז מיר א וויכטיגע זאך אז איך דארף נישט האבן קיין חליצה דערנאך, איז די שיעור אוודאי דארף איך האבן, איז ווייסטו וואס, לאמיר צולייגן אויך תנא נמי חלץ ונתן גט, על איך דא אויך ברענגען דעם פאל פון חלץ און שפעטער האט געגעבן א גט, וואס באמת טאקע איך דארף נישט האבן דאס, ווייל ביסט גערעכט טאקע לייג גארנישט צו, נאר צו מאכן אז יעדע פאל זאל זיך רעדן אין יעדע היכי תמצא, שמועסט עס אויס אפילו פעלער וואס מען דארף נישט האבן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן מען רעדט אין א פאל וואס מען האט געמאכט חליצה, שפעטער געמאכט מאמר, חליצה, שפעטער געגעבן א גט, חליצה, שפעטער בועל געווען, און די זעלבע זאך חזר'ט זיך איבער נאכאמאל, מאמר, דאס הייסט ער האט געמאכט יבום, שפעטער געמאכט מאמר, יבום, שפעטער געגעבן א גט, צו יבום, און שפעטער געמאכט חליצה, ווייטער כדי אלע פעלער זאלן דא זיין, מוז איך האבן particular יעדע פאל? תירוץ איז ניין, באמת טאקע נישט, נאר צאם אויסשטעלן אז אלע פעלער זאלן ווערן אויסגערעדט, האט די משנה צוגעלייגט אפילו פעלער וואס באמת זיי דארף איך נישט האבן. ענדיגט די גמרא צו, ווי די משנה איז געשטאנען בזמן שהיא. די משנה האט אונז דערמאנט אז ס'איז דא א חילוק צווישן א ביאה מיט א חליצה ווי מ'האט עס געמאכט. אין אנדערע ווערטער, ווען ס'קומט צו חליצה, אויב ס'איז געווען בתחילה, צו די חליצה איז געווען באמצע, צו ס'איז געווען בסוף, די חליצה האט אייביג די כח אוועקצונעמען די זיקה, און אין אחריה כלום. מה שאין כן ווען ס'קומט צו ביאה, האט מען געזאגט דארטן איז אנדערש. אויב ס'איז בתחילה, פשט דו מאכסט א ביאה כשרה, דעמאלטס אוודאי איז די כח, ס'נעמט אוועק די גאנצע זיקה. מה שאין כן אויב מאכסט עס באמצע, דאס הייסט דו האסט שוין געטון א פעולה פארדעם, אדער דו מאכסט עס אפילו בסוף, זאלסטו וויסן, יש אחריה כלום, און מיר דארפן גיין שפעטער נאכמאל פאר חליצה. רבי נחמיה געהאלטן ניין. זאלסטו וויסן אזוי ווי ביי חליצה זאג איך איך מאך נישט קיין חילוק ווי מ'האט געמאכט די חליצה, צו ס'איז געווען בתחילה באמצע אדער בסוף, די זעלבע זאך איז אויך ביי ביאה, אפילו ס'איז א בעילה פסולה, זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז באמצע, אפילו ס'איז ביים סוף, זאלסטו וויסן ס'נעמט אוועק די זיקה. מ'וועט מסביר זיין א מינוט פארוואס יעדער איינער האלט זיין שיטה, און באמת האבן מיר דאס שוין געלערנט דף נ עמוד ב', נאר די גמרא וויל ארויסברענגען זאלסטו וויסן, מתניתין דלא כי האי תנא. באמת זאלסטו וויסן דא א דריטע שיטה, און אונזערע משנה קלאפט נישט מיט די שיטה, דאס הייסט ס'איז דא נאך א וועג דאס צו לערנען. דתניא, אבא יוסי בן יוחנן איש ירושלים אומר משום ר' מאיר. זאלסטו וויסן אחת בעילה ואחת חליצה, בתחילה אין אחריה כלום, באמצע בסוף יש אחריה כלום. האט ער געהאלטן, אזוי ווי ביי די בעילה האסטו מיר געזאגט נאר אין אנהייב וועט עס העלפן, נאר אין אנהייב וועט עס אוועקנעמען די זיקה, אבער אויב ס'איז באמצע און אויב ס'איז בסוף וועט עס נישט טויגן. די זעלבע זאך איז אויך ביי חליצה, זאלסטו וויסן, אז דו מאכסט די חליצה אין אנהייב פערפעקט, ס'נעמט אוועק די גאנצע זיקה אין אחריה כלום. אויב אבער מאכסטו עס באמצע אדער בסוף, זאלסטו וויסן אפילו חליצה איז א פראבלעם, יש אחריה כלום. און אויב אזוי קומט אויס ושלש מחלוקת בדבר, אין אנדערע ווערטער האב איך יעצט דא דריי שיטות. תנא קמא סבר תנא קמא געהאלטן, ביאה דאיכא למיגזר גזרינן. זאלסטו וויסן ביי א ביאה, דו ווייסט ווען איך האב געמאכט לאמיר זאגן ערשט א גט און שפעטער האב איך געמאכט א ביאה, דו ווייסט פארוואס די ביאה טויגט נישט? ווייל איך האב מורא אז אפשר וועסטו זאגן אה, אז די ביאה ארבעט, פשט איז איך וואלט אויך קענען מאכן חליצה און שפעטער א ביאה, און די ביאה האט עפעס א כח אין זיך. און אוודאי נאכדעם וואס דו האסט שוין געמאכט א חליצה, אוודאי מעגסטו דאס נישט טון. אזוי אויך לאמיר זאגן דו האסט אנגעהויבן מיט מאמר, און שפעטער וועסטו מאכן א ביאה, אוודאי וועסטו זאגן אה, אזוי ווי מאמר, און שפעטער מאך איך די ביאה, פארשטייט זיך מיט די צווייטע פרוי, איז דאס okay? ס'האט עפעס אן עפעקט אויף דעם? אויב אזוי קען איך עס אויכעט מאכן, איך מאך יבום מיט איינס און שפעטער מאך איך נאכאמאל א ביאה מיט א צווייטן. און אוודאי דאס טויגט נישט. און וועגן דעם גזרינן בין איך דיר חושד און זאג זאלסטו וויסן ניין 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 ניין, אז דו מאכסט עס גלייך אין אנהייב, יא דעמאלטס איז מסודר, אבער אויב מאכסט עס אינמיטן צו ביים סוף טויגט עס נישט. אבער חליצה דליכא למיגזר מה שאין כן ביי חליצה, וואס האסטו מורא צו האבן? אז נאכן מאכן יבום האסטו געמאכט שפעטער חליצה? נו האסטו געמאכט א חליצה, יא האסטו גענומען א שיך האסט געשפיגן, וועם שטערט עס? אדער לאמיר זאגן נאך א חליצה ביסטו געגאנגען האסט געמאכט נאך א חליצה מיטן צווייטן, אדער וועם שטערט דאס? און פאר דעם דארטן איז ליכא למיגזר, אויב אזוי לא גזרינן אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, זאלסטו וויסן אינמיטן ארבעט עס, ביים סוף ארבעט עס ווייל עס איז נאר חליצה, חליצה האב איך נישט וואס מורא צו האבן. און מילא פארשטיי איך זייער גוט שיטת חכמים. רבי נחמיה סבר ער האט געהאלטן זאלסטו וויסן, ביאה נמי ליכא למיגזר, איך דארף נישט מורא האבן, אטו וואס מ'וועט זען אז א מענטש מאכט נאך א גט מאכט א ביאה, צו נאך א מאמר מאכט ער ביאה, אה, ווייסטו וואס מ'קען עס אויכעט מאכן נאך א דאורייתא'דיגע דין? זאגט ער ניין איך דארף נישט מורא האבן. פארוואס? ווייל די דקאמרת ליגזור ביאה אחר הגט, וואס דו האסט מורא געהאט, זיי גוזר ביי א ביאה אחר הגט משום ביאה אחר חליצה, זאגט ער וואס עפעס? כיוון דחליצה דאורייתא מידע ידעי, מענטשן פארשטייען, זאלסטו וויסן, מען מאכט דאך דא א דאורייתא'דיגע זאך, מען מאכט א חליצה, און אוודאי נאכן חליצה קען איך שוין גארנישט טון. איי לאחר גט האב איך יא? יא אבער די אחר גט איז א דרבנן, חליצה איז דאורייתא, און מילא זאגט ער איך האב נישט וואס מורא צו האבן, איך דארף נישט חושד זיין, און פון דעם זאלסטו וויסן די ביאה אפילו ס'איז באמצע, אפילו ס'איז בסוף, ס'ארבעט אויכעט. און די זעלבע זאך אויך ודקאמרת ליגזור ביאה אחר מאמר, וואס דו האסט מורא געהאט אז איך וועל דיר לאזן מאכן די ביאה נאך מאמר, וואו האב איך מורא משום ביאה אחר ביאה? זאגט ער ווייטער די זעלבע זאך, כיוון דביאה דאורייתא, וויבאלד די ביאה איז דאך א דאורייתא'דיגע זאך, פארשטייט okay, ביי דאורייתא אוודאי קען איך גארנישט שפעטער טון, די מאמר, פיין דארט האב איך יא געקענט מאכן א ביאה נאכדעם, ס'הייסט די ביאה וואס איך האב געטון האט אויפגעטון. און פאר דעם צו גיין צוגלייכן זאגן כ'האב מורא מיט צוקומען, הא מידע ידעי די מענטש ווייסט, און פאר דעם דארף איך נישט מורא האבן דערפון. און פאר דעם פארשטיי איך רבי נחמיה'ס שיטה. ורבי יוסי בן חנן סבר לה כרבנן, ער האט געהאלטן די extreme, ער איז געגאנגען אזוי ווי רבנן, און ער האט געהאלטן דגזרו בביאה, און זיי האבן געהאלטן ניין, ווי רבנן האבן פריער מסביר געווען, אטו יא, כ'האב זייער שטארק מורא, ווען דו וועסט אננעמען נאך א גט א ביאה, אדער נאך חליצה, אדער נאך מאמר, עסטו אננעמען די ביאה, האב איך מורא מ'עט צוקומען צו מאכן טעותים לאחר חליצה צו די אחר יבום, זאלסטו וויסן נאך מער האט ער מורא געהאט אויכעט, און כלל גזירה לגזירה וגזר חליצה משום ביאה, האט ער אויכעט מורא געהאט אז ביי חליצה נאך א ביאה, איי חליצה האסטו גארנישט געטון, יא כ'ווייס, אבער אויב וועל איך דיר זען אז די חליצה נאכדעם וועט עפעס טון, עט ער מיינען די יבום נאכדעם וועט אויך עפעס טון און איך קען עס טון, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי מאיר, אינגאנצן, אז דו ווילסט אויפטון עפעס, ווילסט מאכן זיכער אז אין אחריה ולא כלום, עסטו מוזן מאכן זיכער אז ס'איז בתחילה, דאס איז סיי פאר די חליצה און סיי פאר די ביאה, די מינוט וואס דו מאכסט עס באמצע צו דו מאכסט עס בסוף, זאלסטו וויסן יש אחריה כלום. און פון דעם קומט אויס יעצט אז אונז האבן דא די דריי שיטות. פון איין זייט האבן חכמים וואס מאכט עס האלבוועגס, כ'האב ר' נחמיה וואס ער איז אינגאנצן מתיר, שפעטער האב איך ר' מאיר וואס ער איז אינגאנצן מחמיר. און מיט דעם האבן מיר יעצט געענדיגט די פיפטע פרק פון די מסכתא, הדרן עלך רבן גמליאל.